Professor Doctor Harvey Ingti Katharpi Rukasen College along pen kedampo pu alam lo charli atum ningduk chepipon. Lakhijan along truck kachingkoi. Meghalaya asor adui ahoi along-e nangkaparki. Kardom, Birta Live pen neli birta than abangpi Sami Rupjalin Tissopi, non birta angton pen le arjupon-ik sinang. Iphan kemesen alam nangkethanver abang jongsi lo kethan kangtonpo pu alam karjulong pen lo charli atum ningduk chepipon. Sonsi pini adap porphai 11 along pen Bokolia Rukasen College along pen inut history than bangpi Doctor Harvey Ingtipi Rukasen College along pen kedampo pu lo charli asomar atum karjulong pen ningduk chepipon. Lasi lo charlivek atum abang kachiningri Doctor Harvey jongsi dak pen damjui pute netum aphan lason kethan keme abangpi mate nangkapathek abang komatsi dopo ma. Lasi nelitum aphan nangtekangri, nangli dak Rukasen College along dovek nanglang, nangthanponbom nanglang, itum kethekthe adim anta nangthanponbom nanglang pusi chiningri podopon. Phuloni pen Birta Live apherangke Pinchong Rongpi report. আমাৰ ডক্টৰ হাৰ্ভি কাথাৰপি ইংতি মেম, ইতিমধ্যে আমি গম পাইছোঁ যে তেখেতে আমাৰ কলেজৰ পৰা ৰিজাইন দিম বুলি পেলাই এটা ফেচবুকত মন্তব্য প্ৰকাশ কৰিছে। কিন্তু আমি তেখেতৰ এই মন্তব্য তেখেতে যাতে উঠাই লয়, কাৰণ আমি তেখেতক আমি বিচাৰোঁ, কাৰণ আমাৰ ৰুকাছেন কলেজে তেখেতক বিচাৰে, কাৰণ তেখেতে যিহেতু সত্যৰ পথত মাত মাতিবলৈ গৈ পেলাই তেখেতে সেইখিনি এনেকুৱা এটা পৰিস্থিতিত তেওঁ উপনীত হৈছেহি। গতিকে আমি বিচাৰোঁ যে তেখেতে এই কলেজখনৰ কাৰণে থাকে আৰু কলেজখনৰ কাৰণে তেখেতে সদায় মাত মাতি যায়। আৰু তেখেতে যদি আমাৰ এই কলেজখন যদি এৰি থৈ গুচি যায়, তেনেহ'লে ইয়াৰ পৰা এটা নিগেটিভ এটা ইমেজ বা এটা মেছেজ যাব। যদি আমি এটা মাত মাতোঁ, তেনেহ'লে আমাৰ এটা মানে এণ্ড মমেণ্টত আমি এনেকুৱা ধৰণৰ এটা পৰিস্থিতিৰ সন্মুখীন হ'ব লাগিব। গতিকে আমি কেতিয়াও নিবিচাৰোঁ, আমাৰ ছাত্ৰ সমাজে বিচাৰে যে মেম আমাৰ ইয়াত লগত থাকক আৰু সেইটোৱে আমি আমাৰ প্ৰাক্তন ছাত্ৰ আৰু বৰ্তমান ৰুকাছেন মহাবিদ্যালয়ৰ যি ছাত্ৰ একতা সভা, সেই ছাত্ৰ একতা সভাৰ সৈতে আমি আলোচনা কৰিলোঁ। আলোচনা কৰি আমি মেম ইয়াত থকাটো বিচাৰোঁ আৰু যি স্কিমৰ কাৰণে মেমে বিৰোধিতা কৰিছে, সেই স্কিমৰ কাৰণে আমি দুয়োটা, অৰ্থাৎ প্ৰাক্তন ছাত্ৰ আৰু বৰ্তমান ইয়াৰ ষ্টুডেণ্টে বিৰোধিতা কৰিছোঁ। কাৰণ এই স্কিমৰ দ্বাৰা আমাৰ কলেজখনৰ কোনো ধৰণৰ আমি লাভান্বিত হোৱাটো আমি দেখা নাই। আৰু আমাৰ এইখন স্কুলত বা এইখন কলেজত বিভিন্ন ধৰণৰ সমস্যা আছে। সেই সমস্যাসমূহৰ কাৰণে তেখেতসকলে হয়তো মাত মাতিব লাগিছিল, কিন্তু সেইসমূহৰ কাৰণে তেওঁলোকে কোনো ধৰণৰ মাত মতা আমি দেখা পোৱা নাই। অথচ আমাৰ কলেজৰ যি মেনেজমেণ্ট কমিটি, সেই মেনেজমেণ্ট কমিটিৰ কেনেধৰণে আমাৰ এই যিটো পাৰ্মিশ্যন দিলে, সেয়াও এটা বিগ কুৱেশ্যন ৰৈ গৈছে এইখিনিতো। গতিকে আমি ছাত্ৰ একতা সভা আৰু প্ৰাক্তন ছাত্ৰসকলে আমি এটা অনুৰোধ কৰিব বিচাৰোঁ যে ইয়াৰ দ্বাৰা কেনেধৰণে লাভান্বিত হ'ব, কি ইয়াৰ পৰা উপকাৰিতা দেখা পাইছে তেওঁলোকে, সেই সম্পৰ্কে আমি জনাবলৈ আমি আহ্বান জনাইছোঁ। Ni alari ladak college pen kedampo pusi nelitum arjulong, lasi laso karjulong lok pen nelitum college mate nelitum student do-an seme laso aputhak nelitum lengdun lok. Lasi alari Harvey ma'am aphan isi churedi abang lalo. Lasi lari nelitum aphan okang ke la ladak utai ateng chitu beda nelitum aphan kanghon pen ari nelitum. Bokajan Police Station arlo Lakhijan Saint Mary School athengno patumi arni kangsam porphai 7 ra chitim ihum LP truck number AS09 1NC 4009 chingkoibom. Bangso birta longsi police atum adim an palidunlo. Driver lapen handyman atum kat-et pusi birta longpon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Pinpur dam me aphong tin, abatai tin, akilik ahut, arleng kethe atum vote kachorek dambom ahut kaningje tekangkang. Adui ahoi keng nangji, chok nangji pu pen rongso rongbot ajo vote chorek ponbom. Tangte pini arni ason Meghalaya achomang atum bang 200 sose arat chingrum pen Karbi Anglong lapen Assam sorkar aphan langplot pen Amreng constituency arlo kedo Langkeroi arong arlo ke-e pon adui ahoi adeng seng nangkebiphuk kabor-i longpop ke kopi athelo. Lasonsi pini Langkeroi arong asar Obibek Timung alangli methang ahidi along kam cheklem ponbom ahut tame bang 200 sose achomang atum nopak, ku lapen kibu haihui chevansi labangso adui ahoi adengseng kapephutji mate kiphurjokji aphan bor-ilo. Bonta kapephut mate kiphur un-edet ajok blasting mate bomb pensi mo arni kapreksi nangpangboppo puta Langkeroi arong asar aphan chomang atum thertekang. Pherangke atum lapen Hamren pen second OC Khaikhosat Singson lapen alangli risangho atum adim aklong an keledun ahut anke chomang atum haladak adim aklong along pen kapthailo. Haladak kethek damlong lake bangso adui ahoi adengseng kiphuk achet lapen laso adengseng kiphuk anvet. Langhemphi pen Birta Live apherangke Robert Bey report. Chomang atum vangpak pu kopi akemang lapen kopi aphansi latum kevanglo, nangli mek hini pen thekdun longlo ma? Neli mek hini pen theklonglo, neli ta dak masi lo, ladak pillar along masi neli hidelo, lake neli hidelo, neli hide charpu. An chomang atum bang 200, bang 300 vangpaklo. An konatlo dampo, pillar nangkelang. Pillar ta phangno ponpo, netum katerekpo pusi netum nephan nangpulo. Lasi latum chenam ta chenam, ihuran ke dopiklo kevang, aku anopak, akibu kadokave chevanlo. Lasi nopak che-ot krai abangphu ta masi neli ta pudun haihedetlo. Kaphere novet ke bang chomang atum hingno dak pu tum chini kaita rongber rongthak achomang pangap aso chete bokha Langkeroi pen ke seta neta pudun haihedetlo. Inut bang asonte neli pudunji seta arat ke-ong mat pudun haihedetlo. Aphai bang do di. Aphai bang do, pinso arlo, bang 200, bang 300 do. Latum along pilo arisim lason kachevan do ma? Arisim chevan ke dolo. Nopak dolo, ku dolo, kibu dolo, laha anuttin ta doreplo. An hele kamanpo bang ke theklongle ahok na. Bang anatum kethak joine pine. Akemang binong ke la border pillar kapanahokji. Oh, kemang binong ke lake border aphan si nangpanahokji pusi latum vanglo. Pini abirta lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.